Сәлеметсіздер ме көрермендер, мына картаның дизайнын өзгертуге болады. Ну, просто күшті әдемі болады приложениеде. Так, біз мына жерге кіреміз. Күшті дизайндар бар, қарадым. Ең астына түсеміз, бізде дизайн карты деген бар. Так, дизайн карты болғаннан кейін міне күшті. Мынауар. Мен күшті. Мынауар. Көрдім. Әдемі. Так, выбрать басам. Сохранить. Так. О! Әдемі болып кетті. Күлді. Күшті. Әдемі. Біліп жүрегімге жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Қайтына қалпына келдіріңізге мейтін болар енді.